إلهي يا متعالي ارحم حالي، إلهي يا متجلي ارحم ذلي، يا إلهي غيرك ما لي، فأنا عبدك رب وكلي أرجو رضاك. إلهي يا Бусулба стага еш йолчу Ӏамалх уггар коьртаниг бусулба дин даржадар ду. Оцу бусулба дин даржадар, цунах лууш дерг маьждиг догӀар, Къуръан дагахь Ӏамош хьуьжар йогӀар, Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма дӀахьехар, и белхаш бу уьш. Вайна ма-хаъара, Дала Ӏалаш войла вай паччахь, Дала гӀазот къобалдойла, вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжин фондера. Цо вай махкахь догӀуш долу маьждигаш, вайна ма-хаъара, 120 герга маьждиг ду. Царна юкъахь Шелахь деш долу хӀара маьждиг. Вайна доккха дозалла ду хӀара вай паччахьан цӀарах хилар. Иштта а хӀара маьждиг 20 эзар стаг чувогӀу маьждиг ду хӀара. Исбаьхьаллехь, куц кепехь шалттерниг дан а дуй те дуьнен тӀехь аьлча, Макка, Мадинат дӀаяьллачул тӀаьхьа чӀогӀа хаза маьждиг ду хӀара. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла цуьнан. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, дуьненахь Делан цӀа доьгӀна долуш волу, маьждиг доьгӀна долуш волу стагана и саннарг АллахӀ Дала къематдийнахь ялсаман чохь юхур ю аьлла, оцу кепара Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ялсаман чохь Дала диканца бекхам беш, Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла цуьнан. Боккха болх бу хӀара, доккха ниӀмат ду хӀара. ХӀара санна болуш болчу балхехь Дала сов ваккхийла иза. Дала беркатехь сов воккхуш, Дала Ӏалаш войла, Дала сагӀа дойла цуьнан. إلهي يا متعالي ارحم حالي، إلهي يا متجلي ارحم ذلي، يا إلهي غيرك ما لي، فأنا عبدك.